Туған авыл, Ғабдулла Туқай. Тау башына салынғандыр бізнің авыл. Бір шишме бар, яқын бізнің авылға ол. Ауылы бізнің емін, суы тәмін білем, шуңар күресі ем, жаным тәнім білем. Құдай шунда жан берген, мен шунда туған, шунда әвәл Құриян аятын ұқыған. Шунда білдім Рәсуліміз Мұхаммәтіні, нешік михнәт, жафа көрген, нешік тұрған. Истән шүк мұйымында менім көргәннәрім, шатлық білән ойнап ғымыр сіргәннәрім. Абы білән біргәләшіп, қара жеріні суға білән ертіп-ертіп ергәннәрім. Бұ дүнияда бәлкі көп-көп үшлер көрім, білгісіздір қая ташлар бұ тәкдерім. Қая барсам, қайда тұрсам, нишләсәм дә, хәтірімді мәңге қалар туған жерім.